Drown ni felly at lythyr Paul at y Colosiaid. Bydd neges y bore yma yn gyflwyniad, neu yn rhagflas, neu yn grynodeb o'r llyfr. Ac heb rhag ymadroddi ymhellach, wy'n mynd i ofyn 3 cwestiwn ac ateb y 3 cwestiwn gobeithio gyda'n gilydd y bore yma fel cyflwyniad i'r llyfr, a'r llythyr. A dyma'r 3 cwestiwn yn syml iawn. Pwy, sut, neu pam, sut. Pwy, pam a sut. Newch chi'n fynd at y cwestiwn cyntaf. Pwy? Hynny yw at bwy yr ysgrifennwyd y llythyr hwn. Wel, ni wedi cael yr ateb yn barod ac mae ar ben enw y llyfr yn y Beibl. Llythyr Paul at y Colosiaid. Hynny yw, llythyr yw hwn at yr eglwys oedd yng Ngholossia. Wy'n mynd i ddweud Colossia, achos mae hwnna'n dod yn fwy naturiol i fi na fel mae yn y fersiwn newydd yn Colosau. Os daw Colosau yw'r ffordd cywir i ddweud ymwyddiwch i fi, ond mynd i jyst galw yn Colossia. Mae nifer o'r epistolau, fel i chi'n gwybod, wedi ei ysgrifennu at eglwysi oedd mewn dinasoedd yn y ganrif gyntaf. Enghraifft, Rhufain, Corinth, Ephesus i enwi rai ohonyn nhw. Roedd Colossia hefyd yn ddinas, ond efallai yn llai adnabyddus, doedd hi ddim yn ddinas mor bwysig a rai eraill rwy wedi sôn amdanyn nhw. Ble oedd Colossia? Wel, yn Asia leiaf, erbyn heddi gwlad Twrci. Tua 100 milltir i'r dwyrain o Ephesus. Os chi'n gwybod ble mae Ephesus, falle ar y pen fyna o Twrci, 100 milltir mewn i tuag at y dwyrain. Nawr, yr hyn sydd yn ddiddorol i fi am Colossia ac yn werth pwysleisio yn y pen cyntaf yma yw hyn. Nad oedd Paul, sef awdur y llyfr, erioed wedi bod yna. Nid Paul oedd wedi sefydlu'r eglwys yng Ngholossia. Fe sefydlodd yr eglwys yng Nghorinth. Chi'n gallu darllen am hynny yn llyfr Actau. Fe sefydlodd yr eglwys yn Ephesus, yn Philippi hefyd. Ond nid yr eglwys oedd yng Ngholossia. Efallai y fod yr eglwys hon wedi ei sefydlu gan ddyn o'r enw Epaphras. Mae Paul yn sôn amdano fe yn yr adnodau ar y dechrau. Adnod 7. Dysgasoch hyn oddi wrth Epaphras ein cydwas annwyl sy'n weinidog ffyddlon i Grist ar eich ran ac ef sydd wedi'n hysbysu ni am eich cariad yn yr ysbryd. Mae yna ddamcaniaeth, ac mae'n ddamcaniaeth resymol yn fy marn i. Mae'r Epaphras hwn oedd siŵr o fod yn un o frodorion Colossia, oedd wedi dod i Ephesus pan oedd Paul yna yn aros am tua 2 flynedd, wedi gwrando ar Paul tra oedd yn ymweld ag Ephesus a chael ei achub tra yna.
Ac wedyn roedd e wedi mynd nôl i'w dref enedigol, sef Colosia, ac wedi dechrau efengylu yna yng Ngholossia, ac roedd yna eglwys wedi sefydlu. Erbyn hyn, y mae Paul wedi hen adael Ephesus ac mae yn y carchar, siŵr o fod, yn Rhufain. A phwy sydd yn dod i Rhufain yw Epaphras. Ac mae Epaphras yn hysbysu Paul am yr eglwys yn Ngholossia ac am eu hanes nhw yna. Mae e'n dod ag adroddiad i Paul sydd yn y carchar am yr hyn sy'n digwydd yn Colossia. A mae Paul wedyn yn ysgrifennu'r llythyr yma at y Cristnogion yma sydd yng Ngholossia. Y Cristnogion yma, dwi eriod wedi cwrdd â nhw, mae yn abod rai ohonyn nhw, enghraifft Philemon. Chi wedi clywed am Philemon, achos mae yna lythyr yn mynd at Philemon hefyd. Ac oedd yna eraill hefyd yn amlwg mae e'n nabod. Ond yn gyffredinol, dydy e ddim yn nabod y Cristnogion hyn, oherwydd dyw e beth wedi bod yna. Ond mae e'n gobeithio mynd yna hefyd. Felly dyna ateb y cwestiwn cyntaf. Pwy at pwy? Mae'r llythyr hyn. Nawr yr ail gwestiwn. Pam? A mae hwn yn bwysicach i ni. Pam ysgrifennwyd y llythyr? Weithiau, fel arfer siŵr o fod, pan ych chi'n ysgrifennu llythyr, os ych chi'n ysgrifennu llythyron, mae yna reswm yn does e am eich ysgrifennu. Falle chi moyn llongyfarch rhywun. Falle chi moyn cydymdeimlo rhywun. Falle chi moyn diolch i rhywun. Mae yna reswm, mae yna nod yn ysgrifennu y llythyr. Ac fel yna mae e, gyda rhan fwyaf o epistolau neu llythyron hyn yn y Testament Newydd. Mae yna reswm diben i ysgrifennu llythyr. Nawr, mae yna mwy nag un reswm pam fod Paul yn ysgrifennu yr epistol hwn. I ddechrau, mae e moyn cymeradwyo 2 ddyn i'r Colosiau. Mae moyn i'r eglwys yma gymryd i mewn atyn nhw 2 ddyn. Rhywun o'r enw Tychicus, sydd yn gydweithiwr i Paul, a rhywun o'r enw Onesimus, sydd yn geithwas, ac falle chi'n gwybod y stori yna. Wedyn, mae am iddyn nhw wybod i fod yn diolch amdanyn nhw. Ac yn gweddio ar ei rhan nhw. Mae'n rhywbeth neis iddyn nhw glywed yn Colossia. A hefyd mae am iddyn nhw weddio drosto fe. Gewch chi weld hynny ar ddiwedd yr epistol. Ond, nid dyna'r prif reswm pan mae e'n ysgrifennu y llythyr hwn. A ni'n gwybod hynny, oherwydd mae'n hawdd iawn deall beth yw'r prif reswm. Oherwydd mae'n dweud yn y llythyr pan mae'n ysgrifennu y llythyr. Mae e trwy'r llythyr hefyd. A mae yna 2 wedd, mae yna 2 ochr, maen nhw'n mynd gyda'i gilydd i reswm pan mae e'n ysgrifennu y llythyr atyn nhw. Ar un llaw, mae e moyn cael anogi y saint
sydd yn Colosiwn. Mae moyn rhoi sicrwydd iddyn nhw. Mae moyn iddyn nhw amgyffred a deall yn well beth sydd yn wir amdanyn nhw. Mae moyn iddyn nhw cael ei ddfedu. Gwrandewch, na pam ddarllenes i pennod 2, oherwydd mae'n dweud yn glir fan hyn beth yw ei nod. 2:2. Fy nod yw ei calanogi, a'i clymu yn hyd mewn cariad, iddynt gael holl gyfoeth, y sicrwydd a ddaw yn sgil dealltwriaeth ac iddynt amgyffred dirgelwch Duw sef Crist. Cofiwch hynny. Ei nod yw calanogi, annog y Cristnogion yma. I ddal ati fel bod nhw'n dod yn fwy sicr, yn fwy eiddfed, yn fwy cyflawn fel Cristnogion. Ond mae yna wedd arall sydd gyda hynny. Mae am ei rybyddion. Gwrandewch nawr yr adnod 4 o'r ail bennod. Yr wyf yn dweud hyn, rhag I neb eich arwain ar gyfeilion a'i hymadrodd twyllodrus. Mae e'n gwarchod nhw, mae e'n moyn helpu nhw, mae moyn rybyddio nhw rhag mynd o ddiar y llwybr cul fel petai. Dyw e ddim moyn nhw gyfeiliorni, dyw e ddim moyn nhw cael eu twyllo. Mae yna demtasiwn, mae yna beryg real ei bod nhw'n mynd I gael eu twyllo. A mae Paul yn ysgrifennu llythyr yma mwyn nhw bido. Mwyn nhw bido cael eu twyllo. Dau beth felly. Un peth mewn gwirionedd, ond dwy wedd ar yr un diben. Mae moyn cyfathrebu iddyn nhw I fod am I annog nhw I ddal ati ac I fynd ymlaen at gyflawnder ac I eiddfedrwydd fel Cristnogion ac mae moyn I gwarchod nhw rhag cyfeiliorni, rhag cael eu twyllo. Nawr gallwch chi ddadle, ffrindiau, mae dyma yw testyn, neu neges, y testament newydd I gyd. Dyma pam yr holl epistolau gallwch chi ddadle yn cael ei ysgrifennu. Mae'r apostolion, Paul, Pedr, Ioan a'r gweddill, yn gweld yn y ganrif gyntaf ac wedi clywed fod yna gau apostolion, fod yna gau athrawon, fod yna gau athrawiaeth yn dod I mewn i'r eglwysi. Hyd yn oed yn y ganrif gyntaf, byddwch chi'n dweud, ie? Yn y ganrif gyntaf. Wel, roedden nhw wedi cael eu rybyddio am hyn. Roedden nhw wedi proffwydo y byddai hyn yn digwydd. Roedd Paul, I chi'n cofio, pan oedd yn ymadel ag Ephesus am y tro cyntaf yn cwrdd ar Eniriaid yna, ar lan y môr, ar y trath, yn dweud wrth nhw, nawr clywch wy'n ymadel â chi am y tro ola. A dyma beth sydd yn mynd I ddigwydd. Mae'n mynd I ddigwydd. Mae yna fleidiaid yn mynd I ddod I mewn i'r eglwys. Mae yna gau broffwydi yn mynd I ddod I mewn. Mae'r arglwydd Iesu'n rybyddio hefyd. Mae hyn mynd I ddigwydd. Fe fydd pobl o hyd ac o hyd yn dod I mewn i'r eglwys ac yn twyllo pobl. Yn arwain bobl ar gyfeilion. Mae'n mynd I ddigwydd. Ac mae'r apostolion hyn yn gweld hyn yn ei oes I hun yn digwydd. Y gau athrawiaeth hyn yn dod mewn i'r eglwysi. Ac pethau llygredig yn cael ei cyflwyno. Ac felly maen nhw'n ysgrifennu yr epistolau hyn at Cristnogion mwyn I annog nhw, I ddal ati, I barhau gyda'r dysgeidiaeth roedden nhw wedi clywed gan yr apostolion. Daliwch ati, peidiwch â gwyro oddi wrth hynny, a rybyddio nhw wedyn rhag
y gau bethau hyn. Y dysgeidiaeth yma, sydd yn dysgeidiaeth ddynol, sydd yn heresiau, sy'n swnio'n dda, sydd efallai yn swnio'n ddoeth. A bydd yn twyllo bobl. Bydd Cristnogion yn cael eu cymryd mewn ganddyn nhw. Bydd eisiau nhw fod ar eu gwyliadwriaeth rhag y gau ddysgeidiaeth yma. Cymrwch chi, enghraifft y Galatiaid. Os ych chi'n gyfardd â'r Galatiaid, mae'n amlwg yn yr epistol at y Galatiaid. Dydy Paul ddim yn wastraffu amser o gwbl. Mae Paul hyd yn oed yn gael nhw'n ddwl o Galatiaid yn fyd. Beth sy'n bod yna chi? Yn barod i chi wedi crwydro. Mae'n goffer ysgrifennu at yr eglwys yn Corinth a dweud wrthyn nhw, mae yna gau apostoliaid. Nid pawb sy'n pregethu Iesu. Nid pawb sydd yn dweud Iesu. Mae'n dweud mae yna bobl sydd yn pregethu Iesu arall. Ond maen nhw'n twyllo chi. Judas, epistol, wel, digon byr yw Judas. Dim lot o pregethu ar Judas. Dim ond un pennod yw Judas. Pa mae Judas yn y Beibl? Pa mae'n ysgrifennu? Mae'n dweud yn blwc ac yn blaen. Gael darllen i chi pennod adnod 3, gyfeillion annwyl. A roeddwn yn awyddus iawn i ysgrifennu atoch am yr iachawduriaeth sy'n eiddo i ni gyd. Ond daeth reidrwydd annaf i ysgrifennu atoch i'ch annog i ymuno yn y frwydr o blaid y ffydd a dryddodwyd unwaith am beth i'r saith, oherwydd y mae rhyw rai wedi llithro yn llechwraidd un plith. Rai yma'r farnedigaeth on arnyd wedi ei chofnodi ers talwm. Mae pobl aniwiol ydynt, yn troi gras ein diw ni yn anlladrwydd ac yn gwadu ein unig feistr a'r arglwydd Iesu Grist. Dyna pam mi'n ysgrifennu chi, i annog chi, i ddal ati y pethau chi wedi clywed, a beth i pryd ac arach twyllo gan y bobl hyn. Pedr, yr un ffordd, os fi'n mynd yn ôl i 2 Pedr a phennod 2 ac adnod 1. Pan mae Pedr yn ysgrifennu, ymddangosodd hefyd broffwydi gau ymhlith pobl Israel, ac yn yr un modd bydd athrawon gau yn eich plith chwythau. Rai a fydd yn dwyn i mewn yn llechwraidd heresiau dynistriol. Yn gwadu'r meistr a'i prynodd ac yn dwyn arnynt ei hunain ddistryw bia. Dyma'r perygl. Gau ddysgeidiaeth. Athroniaeth sydd yn ddynol. Crefydd wneud yw hi. Mae enw doeth uneb i'r peth. Ond os dim gwerth iddo fe, ac yn waith na ni, mae'n beryglus. Oherwydd mae'n arwain pobl ar gyfeirio. Wrth gwrs, pwy sy'n tu ôl i hyn yw diafol. Gwaith y diafol yw e. Wrth gwrs, dyw diafol ddim yn mynd i adael llonydd at eglwys Iesu Grist. Mae eisiau cael eglwys Iesu Grist i lawr. Mae eisiau cael Cristnogion yn drist. Mae eisiau cael Cristnogion yn dawer. Mae eisiau cymlethu. So beth mae'n gwneud? O, mae'n dwyllodrus, mae'n gwybod beth i'n gwneud. Mae wedi bod yn gwneud ers canrifoedd. Mae e'n dod i mewn ar ryw athrawiaethau sy'n swnio'n dda. Ac yn twyllo Cristnogion. A mae wrth i fodd. Oherwydd mae Cristnogion yn cael eu cyfeilio arni. A dyn nhw ddim yn mynd ymlaen at gyflawnder ac at aeddfedrwydd. Dyma, ffrindiau, yw hanes yr eglwys. Drychwch chi ar y canrifoedd. Diafol wedi bod yn llwyddiannus yn dod mewn ar ryw athrawiaethau sydd yn groes i beth mae'r Beibl yn dysgu. A mae Duw yn goffa codi rhywun, neu rhyw rai, i ddod ar eglwys yn ôl at y gwir athrawiaeth. Ac yn dod ar ryw adfywiad fan hyn. Diolch beth, mwyn dod yn un ôl at athrawiaeth iachus. Ydy hyn yn berthnasol i ni? O, ffrindiau, mae hyn yn berthnasol i ni.
Bendant, mae hyn yn berthnasol i ni. Heb os nac oni bai, mae hyn yn berthnasol i ni yng Nghymru yn 2024. Sut y mae unrhyw un yn yr eglwys y dyddiau yma yn gallu meddwl bod hyn ddim yn berthnasol, ond dyma'n peryg ni, chi'n gweld? Does dim llawer o bobl yn meddwl am hyn ac yn gweld y peryg. Beth yw'n waith i fel hynadur? Beth yw'n waith i fel blaenor yma? Beth yw waith pob blaenor? Wel, gwarchod y praidd. Annog y praidd i gario ymlaen gyda'r athrawes sydd yn iach ac yn gywir, ac wedyn gwarchod rhag unrhyw athrawes sydd yn mynd i wneud niwed i chi, sydd yn beryglus i chi. Beth yw gwaith unrhyw weinidog ffyddlon? Pregethu gan annog Cristnogion i ddal at y pethau hyn. A'i gwarchod nhw, rhag mynd ar ôl pethau sydd yn edrych efallai yn dda. Ond chi'n gwybod beth? Mae'n alach chi ar gyfeilion. A dydy ddim yn mynd i wella'ch sicrwydd. Dydy ddim yn mynd i wneud chi'n fwy sicr o'ch cadwedigaeth. Mae'n mynd i dynnu oddi wrtha ni. Ni'n gweld bod hyn mor berthnasol. Cymaint o bobl, os dim llawer yn, ond rai sydd yn mynd i'r eglwysi y dyddiau yma, rai sydd yn mynd i'r gapel. Ydyn nhw'n mynd yn fwy sicr wythnos i wythnos i bod nhw'n gadwedig. Ydyn nhw'n mynd yn fwy eiddfed. Ydyn nhw'n mynd yn fwy cyflawn yn eu perthynas ar arglwydd. Fi'n amau. Gofalwch, medd Paul, fan hyn, nid bod neb yn eich hudo. Na i'r diddorol efe, hudo. Chybod, fel rhoi spel arnoch chi. Bewitched. Ie? Dyna beth mae'n rhaid i ni fod yn ofalus. Bod neb yn ein hudo ni. A dyna'ch dymuniad chi, ffrindiau. Yn gwestiwn diddorol i fi ofyn i chi. Ydych chi'n ymwybodol o'r peryg yma? Y peryg yma o gael eich hudo, o fynd off y llwybr cul. Chybod? Neu ydyn ni ddim hyd yn oed wedi cyrraedd y pwynt yna? Dyn ni ddim yn sylwi bod e'n bosib i ni gael ein hudo. Bod e'n bosib i ni mynd ar y llwybr cul. Bod e'n bosib i ni golli mas ar y pethau hyn. A dyna'n gweddi ni, wel, cadw fi rhag, cael yn hudo gan ryw ddysgeidiaeth sydd ddim yn dod i, ond sydd yn ôl safonau dynol. Ffrindiau, unwaith to, fi'n siŵr fod yna bobl. Falle bod rhywun yn gwrando ar hwn. Fel recordiad. A chi wedi colli sicrwydd. Oedd yna gyfnod yn eich bywyd pan rhywsut roeddech chi yn agosach at Dduw. Roedd yna sicrwydd gyda chi. Roedd llawenydd gyda chi. Ond erbyn hyn chi'n dweud gyda William Cowper, where is the blessedness I once knew when first I saw the Lord? Mae'n lawer oedd y bobl, fi'n siŵr, sydd yn dweud hynny. Wedi colli hynny. Once I knew. Ond mae wedi mynd. Beth sydd wedi digwydd? Chi wedi mynd iddi ar y llwybr. Chi wedi cyfeiliorni, chi wedi gwrando'r ddysgeidiaeth yma, sydd ddim yn ddysgeidiaeth. Yn ôl yr apostolion. Dim sicrwydd, dim boddhad, dim mwynhad, dim tyfiant, dim effaith ar neb arall. Pam? Crwydro wedi'ch caethiwo. Wedi mynd i gastell anobaith. Wedi credu, wedi derbyn dysgeidiau sydd o ddyn. Mae lot mas yna, ffrindiau, mewn eglwysi eraill. Ddim yn gwneud hyn lan.
Dysgeidiaeth ddynol yw e. Nid yn ôl beth mae'r Beibl yn dweud. Pam felly? Yr ail gwestiwn. Mae'n cael yn ogi, mwyn annog. Dyna pam mae'n ysgrifennu llythyr ac mwyn rybyddio Cristnogion annwyl i beidio mynd ar gyfeilion. Drydydd ac yn olaf, sut? Pam mwyn helpu Cristnogion i beidio cael eu twyllo, i beidio gwyro, i aros yn ffyddlon, i fynd ymlaen at gyflawnder a sicrwydd. Nawr y cwestiwn, sut mae'n gwneud hyn? Sut mae Paul yn gwneud hyn yn y llythyr? A dyma sydd yn ryfeddol am yr epistol fach yma. Dim ond 4 pennod yw hi, sydd yn fach i gymaru ar Rufeiniaid a Chorinthiaid. Sut mae Paul yn gwneud hyn? Sut mae'n mynd i annog y Cristnogion a i rybyddio nhw? Wel, mae'n werthfawr iawn ffordd mae'n gwneud. Mae'n gwneud trwy osod o'i blaen nhw yr arglwydd Iesu Grist. Os ych chi'n gwybod rhywbeth am y Colosiaid, yr epistol, ych chi'n gwybod yn barod bod Paul yn yr epistol fach yma yn fwy na'r un arall yn disgrifio yn fanwl, wel fe welwn ni ym mhenod 1, yr arglwydd Iesu Grist. Mae yn disgrifio, yn ysgrifennu lawr iddyn nhw, pwy yw Iesu Grist? Be nath e pan ddath e'r byd yma? Be sydd yn wir am unrhyw un sy'n eiddo iddo fe? Dyna mae Paul yn gwneud mor fedrus yn y llythyr yma. Chi'n gweld? Dyw e ddim yn dechrau gyda'r cyfeiliorni. Dyw e ddim yn dechrau gyda'r gau athrawon hyn. A'r gau athrawiaeth. I ddweud y gwir, mae'n eitha anodd gwybod pwy oedd y gau athrawon hyn pan byddwn ni'n cyrraedd hynny. Ond chi'n gweld, mae Paul yn gwybod beth mae'n neud. Dyw e ddim yn dechrau gyda hynny. Mae'n dechrau gyda'r allwedd neu gyda'r feddyginiaeth. Sef dangos iddyn nhw pwy yw Iesu Grist. Eisiau chi gael gafel yn hyn. Dyma pwy yw'r arglwydd Iesu Grist. Dyma sut mae'n mynd i gael bobl i aeddfedrwydd. Dyma sut mae'n mynd i gael Cristnogion syml fel chi a fi. I byd o cael ei twyllo. I byd o mynd ar gyfeilion ar ôl rhyw bethau modern newydd sydd ddim yn wir. Trwy cadw golwg nhw ar yr arglwydd Iesu Grist. A'i fawredd e, a'i hyfrydwch e. Os bydden nhw'n gwneud hynny, bydden nhw ddim yn cael eu twyllo. A fydden nhw'n mynd mlaen at aeddfedrwydd fel Cristnogion. Chi gyd wedi clywed falle am yr FBI, am eu hyfforddiant nhw, sut maen nhw'n nabod arian ffug. Chi'n gwybod ffordd maen nhw'n gwneud hynny wrth ddysgu yr agents? Dyn nhw ddim yn dangos arian ffug iddyn nhw, ond beth maen nhw'n gwneud yw mae'r hyfforddiant jyst yn cael nhw eistedd ac i syllu ac astudio gwir ddarnau arian. Maen nhw'n am oriau yn syllu ar wir arian. So maen nhw'n teimlo nhw, edrych ar nhw, edrych trwyddyn nhw, ac maen nhw'n gwneud hyn, a gwneud hyn, a gwneud hyn. Tro ar ôl tro ar ôl tro, chi jyst yn edrych ar y peth cywir. The genuine thing, the genuine article, chi'n edrych arno fe, ac arno fe. A mae'n debyg bod yn llwyddiant, achos beth sy'n digwydd yw, os ych chi'n edrych ar y peth cywir, tro ar ôl tro, pan i'ch mae'n ffug yn dod, chi'n nabod e. Chi'n nabod yn syth. Chi'n gweld trwyddo fe? Achos it's not a genuine article. Dyna beth mae Paul yn mynd i wneud fan hyn, chi'n gweld. Yn edrych na delio gyda'r broblem o'r gau athrawiaeth yma, beth bynnag yw. Mae'n gosod o'i blaen nhw
fawredd yr arglwydd Iesu, y peth cywir, y peth iawn, the genuine article, the real thing. A mae'n gwybod wedyn, os yw Cristnogion yn dal gafel yn hynny, pan daw y gau, byddwn nhw'n gweld trwyddo fe. Byddwn nhw'n dweud, dyw hyn ddim yn ôl Efengyl. Dyw hyn ddim yn ôl Dyw. Felly dyma mae Paul yn mynd i wneud. Gosod o'i blaen nhw y peth cywir, y peth gwerthfawr, y peth mawr. Bod neb yn debyg i Iesu Grist. Mae e'n anghymarol. Ac mae breintiau, yr rhai sydd yn eiddo iddo fe, yn fawr. Wel, pan mae'r pethau ffug yn dod, dyn nhw ddim yn cael eu twyllo. Ffrindiau, mae lot o rwtsh yn cael ei bregethu dyddi yma. Chi ddim fod i ddweud hynny, ond fi'n mynd i ddweud e. Mae lot o rwtsh yn cael ei bregethu mewn eglwysi. Mae lot o erthyglau yn cael ei ysgrifennu yn rwtsh mewn cylchgronau a gwefannau sydd i fod yn Gristnogol. Gai athrawiaeth, neu fel o dad yn dweud jeli. Jeli yn cael ei roi i bobl. Mae da lot o jeli yn cael ei roi, dim sylwedd. A beth yw canlyniad hynny? Mae pobl yn cael ei caethiwo. Mae'n cael ei arwain ar gyfeilio. Does dim sicrwydd i'r bobl drian. Beth yw'r ateb, beth yw'r feddygyniaeth? Mynd nôl i gyhoeddi i bobl Iesu Grist, a hwnnw wedi groesoeddio, dangos i bobl pa mor fawr yw Iesu Grist. O na chawn ni, med David Jones, olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd. Dyna ni. Oedden ni'n licio hwnna, melysodiaeth yw ei heddwch, anghymarol ei brydferthwch. Bydde Paul yn cytuno. Anghymarol yw ei brydferthwch e. Sut allan ni grynhoi beth sydd yma? Llai grynhoi ei chi beth yw neges Colosiaid. Chi'n barod? Dyma'r crynodeb. Iesu, Iesu, wyt ti'n ddigon? Wyt ti'n llawer mwy na'r byd? Mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r undeg i gyd. Oll, yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Does dim angen yn byd arall. Does dim byd gwell na hynny. Os ych chi'n sylweddoli pwy yw Iesu Grist, beth mae wedi wneud mewn gwirionedd, a beth i chi mewn perthynas ag byddwch chi ddim yn cael eich twyllo. Byddwch chi ddim yn mynd ar gyfeilio am beth eraill. Y rwtsh yma, y jeli yma, sy'n cael ei gyhoeddi gan rai pobl. Does gyffelib iddo fe. Ar y ddeiar yn y nef. Dyna ni. Dyma sydd yn wir, meddwl Paul, ar y dechrau, pan gyrraeddwn ni. Dyma sydd yn wir. Nawdrychwch ar na fe. Allwch chi wella ar hwn? Dyna'i bwyntiau. Chyfoi'n cofio, mae'n eglur falle gwan, ond fedriau. Fi'n cofio un tro ar y ffôn, siarad ar yw gwmni yswiriad, ddim yn cofio beth car wedwn ni. Ac oedden nhw'n trio gwerthu yswiriant i fi. Ac felly, oedden ni'n dweud, wel, mae gen i yswiriant car yn barod. Ie, ond mae un i well. O reit, e. A mae'n person ar y ffôn yn dweud wrthau, chi'n bol yn dweud wrthau, faint i chi'n talu am hyn, a faint i chi'n talu am hyn, a wedyn ar ôl i fi ddweud beth oedd fy yswiriant presennol i yn cynnig i fi. Mae'r llais mynd yn dawel ar ochr arall.
Oh, sorry, we can't match that. Ni ddim yn gallu rhoi rhywbeth gwell I ti na hynny. A dyna beth mae Paul yn ei fan hyn. Sgrwch, dyma beth sy'n wir amdano chi. Dyma beth ni wedi cyhoeddi I chi. Ac mae moyn I ni ddweud, we can't match that. Os ddim byd gwell na I gael. Ann Griffiths sydd yn dweud I fel hyn. Beth sydd I mi mwy iawn er wyf ag eilunod gwael y llaw? Tystio'r wyf. A dyw ei cwmni. Yw cystadlu. Am Iesu mewn. Ddim yn cystadlu? Sut ydych chi cystadlu yna? A dyna beth mae Paul yn defnyddio fel hyn. Fel I ddill Siarad am y byd mae Ann Griffiths, wrth gwrs, ond ni'n gallu cymhwyso fe I fan hyn. Gallu cymhwyso fe I gymaint o bethau, I gryfyddu'r byd. Ni ddim bod I ddweud ond fi'n mynd I. Islam. Wyt ti'n gallu cystadlu am Iesu mawr? Na. Hindwyaeth. Ti'n gallu cystadlu â hyn? Beth mae Iesu Grist yn cynnig? Dwi ti ddim yn cael step-in drws. Chi'n cystadlu am Iesu mawr? Cystadlu am Iesu mawr. Mae gwleidigion Cymru yn trio dweud sydd eisiau ni. A rhywbeth newydd, mae eisiau ni ail-ddiffinio, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A beth ni'n dweud, tystio'r wyf, nad yw hynny I gyd I gystadlu am Iesu mawr. Ar efengil yma, beth sydd eisiau ni, nid rhywbeth newydd. Beth sydd eisiau ni mynd nôl at yr hen efengil yma. Oedd yr apostolion yn pregethu. Wel, ni'n gwyddio. Gobeithio, byddwch chi'n gwyddio. Y bydd wrth I ni fynd trwy'r epistol gyda'n gilydd. O'n chawn ni olwg a hyfryd ar dywydd dywysog bywyd. Amen.